أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد بن عبد الله اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة الكرام، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم un jour, le prophète صلى الله عليه وسلم, il est monté le mimbar, il est monté sur la chair, il est monté sur le mimbar, فقال آمين, ثم صعد الدرجة الثانية, il est monté la deuxième marche, قال آمين, et à la troisième marche, قال آمين, ثم نزل. فسأله الصحابة, les compagnons lui ont posé la question, قال يا رسول الله, tu es monté les trois marches et à chaque fois tu as dit Amin, et quand tu es descendu on ne sait pas pourquoi tu as dit Amin. قال جاءني جبريل, Jibril est venu me voir et il m'a dit بعدا لمن أدرك رمضان, بعدا لمن أدرك رمضان ولم يغفر له, يعني qu'il soit éloigné de quoi? Du paradis, celui qui rencontre le mois de Ramadan et que Allah subhanahu wa ta'ala ne lui pardonne pas ses péchés. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم آمين. فصعد الدرجة الثانية وقال بعدا, قال جبريل بعدا لمن ذكرت عنده ولم يصلي عليك, صلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Qu'il soit éloigné du paradis, celui à qui on cite le prophète sallallahu alayhi wa sallam et qui dit pas sallallahu alayhi wa sallam. Et la troisième chose, قال بعدا لمن أدرك والديه أحدهما أو كلاهما ولم يكن سببا في إدخاله الجنة. Qu'il soit éloigné du paradis, celui qui rencontre ses parents à un âge avancé, l'un des deux ou bien les deux en même temps, et qui ne soit pas la cause pour qu'il rentre au paradis. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله, Allah subhanahu wa ta'ala il nous dit ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي ونعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين تقبلوا منهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit dans cette ayah, nous avons enjoint à l'homme de la bonté envers ses pères et mères. Sa mère l'a péniblement porté et en péniblement accouché. Et sa gestation et sevrage durent 30 mois. Puis quand il atteint sa pleine force, balagha ashuddah, et atteint la quarantaine, il dit: ô Seigneur, inspire-moi pour que je rende grâce aux bienfaits dont tu m'as comblé, ainsi qu'à mes pères et mères, et que je fasse une bonne œuvre que tu agrées, et fais que ma postérité, les descendants, soit de moralité saine. Je m'en repens à toi et je suis du nombre des soumis. هذه الآية أيها الإخوة, هذه الآية وإن الله سبحانه وتعالى إنه دي حملته أمه كرها على كره وحمله وفصاله 30 شهرا. Sa mère l'a porté péniblement. Allah subhanahu wa ta'ala قال وبالوالدين إحسانا. Remarquez أيها الإخوة, Allah subhanahu wa ta'ala quand il parle de l'azwaj, قال وعاشروهن بمعروف. Soyez agréable envers elles, bienfaisant envers elles. قال quand il parle de l'walidain, قال وصاحبهما في الدنيا معروفا. ما قالش بي, il a enlevé le bi, harful jar. Pourquoi? On vous dit, ulama al-balagha, ils nous disent que le ma'rouf en lui-même, c'est quoi? C'est justement cette bienfaisance envers les parents. L'épouse, tu peux élever la voix sur elle, tu peux l'engueuler, tu peux être mécontent envers elle. Ton père et ta mère, tu ne peux pas élever la voix sur eux.
المعروف في عين ذاته أنه يكون البر بالوالدين. وقال الله سبحانه وتعالى, regardez bien, ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها على كره. Il met l'accent, Allah subhanahu wa ta'ala, il met l'accent sur la maman. قال العلماء, quand Allah subhanahu wa ta'ala dit le walidain في القرآن, يشير إلى الأبوين, يشير إلى الوالدين, il parle des parents. Quand Allah il dit le walidain, il utilise le mot walidain, il parle des parents. Mais avec un accent, il accentue le verbe sur la maman. Parce que le walida, والذي تلد, هي الأم. Mais quand il dit l'abawain, il parle des parents effectivement, mais avec un sens accentué envers le père. قال فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه. Et quand il parle de bienfaisance et de bienfait, قال والدين, en mettant l'accent sur qui? Sur la maman. Pourquoi? قال الأم تحمل البر يجب أن تبر أمك لأنك أتعبتها أكثر من أبيك. Et quand Allah il parle de bienfaisance, il parle de la maman. Quand il parle de sens de responsabilité, il parle de abawain. Quand il parle de mirath, il parle de abawain dans le sens du père. Parce que le père, il a la responsabilité de la gestion de l'argent, de l'héritage et de la gestion de la famille. في سورة يوسف قال ورفع أبويه على العرش. ورفع أبويه. Regardez la subtilité coranique أيها الإخوة. ورفع أبويه على العرش. Pourquoi قال رفع أبويه ما قالش والديه؟ لأن المرأة التي كانت هناك ليست أم يوسف. C'était pas la mère de Joseph. Donc Allah subhanahu wa ta'ala قال رفع أبويه en mettant l'accent sur le père, celui qui a été tellement chagriné parce qu'il avait perdu son fils. Regardez Allah subhanahu wa ta'ala, il nous dit وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا حَمَلَتْهُ أُمُّهُ كَرْهًا عَلَى كَرْهٍ. En état de faiblesse, l'état de faiblesse, il s'accentuait chaque jour qui passait dans sa grossesse, l'état de faiblesse de la maman augmentait. Parce que le bébé s'alourdissait dans son ventre. Et alors, donc, elle devenait beaucoup plus faible. Allah subhanahu wa ta'ala, il te demande de lui rendre le jamil aujourd'hui. Pourquoi? Quand elle atteint un état de faiblesse. Quand elle a atteint un état de faiblesse, pourquoi? Parce que quand toi tu étais faible, c'est elle qui s'occupait de toi. Aujourd'hui qu'elle est faible, c'est à toi. Et c'est un devoir, yohal ikhwa. C'est pas mziya comme on dit. C'est un devoir, yohal ikhwa. حتى إذا بلغ أشده وبلغ الأربعين. قال العلماء الفرق بين الأشد والأربعين. Quand l'homme atteint toutes ses forces, ils disent ça c'est l'âge de 33 ans à peu près. قال بلغ الأربعين, c'est l'âge où l'être humain, le cerveau humain mûrit أيها الإخوة, la quarantaine. لماذا الله سبحانه وتعالى يتكلم عن الأربعين؟ Pourquoi Allah subhanahu wa ta'ala nous dit quand tu atteins la quarantaine, tu demandes à Allah subhanahu wa ta'ala, tu remercies Allah de tout ce qu'il t'a donné. Et tu remercies Allah pour pouvoir remercier ceux qui ont été à l'origine de ces bienfaits. Qui sont qui? Après Allah subhanahu wa ta'ala, qui sont justement tes parents. Qui sont à l'origine de ton éducation? C'est tes parents. Qui sont à l'origine que tu as grandi comme ça et que maintenant tu as toutes tes capacités morales, alhamdulillah, et que tu as toute ta force physique, alhamdulillah, c'est tes parents. Après Allah subhanahu wa ta'ala. حتى إذا بلغ الأربعين. قال la subtilité ici في الأربعين أن الإنسان لما يبلغ الأربعين, quand tu atteins la quarantaine, tu as aussi des épouses. Tu as aussi une épouse et des enfants. Tu as aussi une épouse et des enfants. Donc Allah subhanahu wa ta'ala وكأنه يقول لك, comme si Allah il nous disait, toi aussi tu as une épouse et des enfants. لا يشغلانك عن والديك. Il ne faut pas qu'ils te détournent ou qu'ils t'occupent par rapport à tes parents. C'est ça la subtilité quand Allah subhanahu wa ta'ala il parle de la quarantaine. قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي. Oh Seigneur, facilite-moi, inspire-moi pour que je te remercie. ما هو الشكر أيها الإخوة؟ أن أشكر نعمة الله. قال العلماء شكر نعمة الله أن تؤدي النعمة فيما يحبه الله سبحانه وتعالى. Que tu utilises les bienfaits d'Allah subhanahu wa ta'ala dans ce qu'il aime. Imaginez, أيها الإخوة, ولله المثل الأعلى. Vous avez un gosse, un petit enfant qui a une dizaine d'années, une douzaine d'années, à qui vous donnez 50 €.
S'ils utilisent ces 50 euros dans n'importe quoi, il va acheter 50 euros de bonbons, vous ne serez pas content. S'il utilise ces 50 euros pour acheter quelque chose pour la maison, vous dites que mon fils, il est sage. S'il utilise ces 50 euros pour acheter un livre pour apprendre, vous êtes content. Qu'avec Allah subhanahu wa ta'ala, il te donne un bienfait, la santé ou l'argent, un bienfait, n'importe lequel, ou les enfants. Si tu les utilises dans ce que Allah subhanahu wa ta'ala il aime, faqad shakarta an-na'ma. I'malu ala Daouda shukra. Al-shukru yakunu bil-amal. Le remerciement d'Allah subhanahu wa ta'ala, il se fait par quoi? Par les œuvres et par les actes. Il ne se fait pas par la parole. Même si tu dis alhamdulillah toute la journée et tu fais le contraire de ce qu'a dit Allah subhanahu wa ta'ala, lam tuaddi shukra an-ni'ma. Lam tuaddi shukra an-ni'ma. التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه واصلح لي في ذريتي. Et accorde-moi les bienfaits dans ma descendance, dans ma progéniture. Que fasse Allah subhanahu wa ta'ala, que fasse que اجعلهم قرة أعين لنا. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala il fasse de nos descendants. C'est quoi? Des gens quand on les voit, des enfants quand on les voit, قرة أعين. Notre œil se stabilise sur eux. Qu'on soit content de ce que tu nous as donné. قال العلماء أيها الإخوة وكان أبوهما صالحا اصلح أنت إذا أردت أن يصلح الله ابنك فأصلح أنت نفسك واصلح نفسك مع والديك. Si tu veux qu'Allah subhanahu wa ta'ala il te donne une descendance pieuse, commence par toi-même. Commence par toi-même, frère. Sois pieux toi-même. Sois pieux et sois indulgent, remerciant vis-à-vis de ceux qui t'ont précédé, de tes parents en général. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كان عمر بن الخطاب إذا جاء وفد من الحجيج. Quand il y avait le mois de Hajj, Omar ibn Khattab, qu'est-ce qu'il faisait? Il allait voir les gens du Hajj. Il allait voir les gens qui venaient d'Irak, qui venaient du Yémen, qui venaient. كان يمشي عند أصحاب اليمن. Il allait voir les Yéménites. قال هل فيكم أويس بن عمرو. الحديث مشهور أيها الإخوة. Est-ce qu'il y a parmi vous quelqu'un qui s'appelle Ouais ibn Amr? 1 an, 2 ans, 3 ans, il n'a rien vu. Et puis un jour, on lui dit, oui, il est là-bas, il tient les bêtes, il surveille les bêtes. Personne ne lui donnait une considération. Il est allé le voir, Omar al-Khattab. قال أنت أويس بن عمرو؟ قال نعم. أنت الذي أصبت بالبرص. Tu avais une maladie de la peau. فدعوت الله فأشفاك. Il t'a demandé à Allah, il t'a guéri. قال نعم. إلا قدر دينار. Il y a une pièce, l'équivalent d'une pièce dans ton dos. Tu n'es pas guéri. قال نعم. Comment tu sais ça? قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Il dit, j'ai entendu le prophète dire, سيقدم عليكم وفد من اليمن. Viendra un jour un groupe du Yémen. Ils viendront vous voir. Parmi eux, il y a quelqu'un qui s'appelle Ouais ibn Amr. إذا رأيتموه. Si vous le voyez, demandez-lui qu'il vous fasse des invocations. لأن دعاؤه مستجاب. Son dua, Allah subhanahu wa ta'ala, il l'exauce. C'est une personne, insanun barrun bi ummih. C'est quelqu'un qui met sa mère sur sa tête. Barrun bi ummih. Omar al-Khattab, اللي يقول فيها الرسول صلى الله عليه وسلم. Le prophète il dit, لو كان نبي بعدي لكان عمر. Omar al-Khattab lui dit, fais-moi des invocations. Qu'Allah il exauce tes invocations. فقال نعم يا أمير المؤمنين. ثم عرض عليه أمير المؤمنين. Il lui a proposé quoi? De l'occuper, de lui donner un poste dans l'administration. قال لا يا أمير المؤمنين. Ma mère est vivante et je ne veux pas. Je ne veux pas. فألح عمر. Il a insisté Omar ibn Khattab. قال لا يا أمير المؤمنين. هرب. Il est parti et on ne sait pas comment il est mort أيها الإخوة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه إنسان بار بأمه لو أقسم على الله لأبره. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم استغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. صلى الله عليه وسلم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، يقول الرسول صلى الله عليه وسلم الحكمة ضالة المؤمن أن وجدها أخذها. Le prophète il nous dit la sagesse, c'est quelque chose, quand on la trouve, quand le mu'min, le croyant, il la trouve, là où il la trouve, il la prend. Et les sages, ومن يؤتى الحكمة Allah subhanahu wa ta'ala فقد أتاه خيرا كثيرا. Allah subhanahu wa ta'ala lui a donné un grand bienfait. يقول ابن القيم وإن قال بعض العلماء أن هذا الكلام الذي سأسرده عليكم ليس من أقوال ابن القيم، لكن معليش سنأخذ الحكمة والعبرة منه. يقول ابن القيم لن يقاسمك الوجع صديق
ولن يتحمل عنك الألم حبيب ولن يسهر بدلا منك قريب. Personne ne peut porter ta douleur. Et personne ne peut supporter la douleur à ta place. Et personne ne peut veiller à ta place. اعتني بنفسك. Occupe-toi de ta personne. واحمها et protège-la. ودللها et sois indulgent avec elle. ولا تعطي الأحداث أكثر مما تستحق. Et ne donne pas aux événements plus de valeur qu'elles n'ont. تأكد حين تنكسر لن يرممك إلا نفسك. Sois-en sûr quand tu es cassé. Qu'est-ce qui peut te remettre à l'endroit? Qu'est-ce qui peut te rafistoler? C'est toi-même. Tu ne peux compter sur personne. وحين تنهزم, et quand tu es défait, ينصرك سوى إرادتك. Tu ne peux gagner la victoire, si tu ne peux avoir la victoire que par ta volonté. فقدرتك على الوقوف مرة أخرى لا يملكها أحد سواك. Le fait de se remettre debout une autre fois, cette capacité de se remettre debout, personne n'a cette capacité à part toi-même. لا تبحث عن قيمتك في أعين الناس. Ne cherche pas ta valeur dans le regard des gens ou chez les gens. في أعين الناس وابحث عنها في ضميرك. Cherche-la dans ta conscience. Et on va voir comment la chercher dans sa conscience. ارتياح الضمير. Quand ta conscience est soulagée, يرتفع المقام. بارتياح الضمير يرتفع المقام. Quand ta conscience, quand tu as ta bonne conscience avec Allah subhanahu wa ta'ala, et tu sais ce que tu vaux chez Allah subhanahu wa ta'ala, et alors là, ta place est élevée chez Allah subhanahu wa ta'ala. وإذا عرفت نفسك فلا يضرك ما قيل فيك. Et quand tu te connais toi-même, tu t'en fous à la limite de ce que disent les gens sur toi. Toi, tu sais qu'Allah subhanahu wa ta'ala أكرمك. ومن كرم الله لك أيها الأخ الكريم أنه أتى بك هنا. Parmi les bienfaits d'Allah subhanahu wa ta'ala, il a fait de toi que tu sois parmi nous في الجمعة aujourd'hui أيها الإخوة. إذا أنت عرفت قيمتك فلا تلهو بما يقول الناس. Ne t'occupe pas de ce que disent les gens. لا تحمل هم الدنيا فإنها لله. Ne porte pas les soucis de la dunya, car elle est Allah subhanahu wa ta'ala. ولا تحمل هم الرزق فإنه من الله. Et ne porte pas les soucis de la subsistance. Pourquoi? C'est Allah qui le descend sur toi. ولا تحمل هم المستقبل فإنه بيد الله. Et ne pense pas au futur. Qu'est-ce qui va m'arriver? Je vais être malade, je vais ceci. Et tu es, comment dire, stressé à longueur de journée. Tu déprimes parce que ce qui va arriver. فإنه بيد الله. Il est entre les mains d'Allah subhanahu wa ta'ala. رضي الله عنك وأرضاك وكفاك وأغناك. لا تيأس من حياة أبكت قلبك. لا تيأس. Ne déprime pas d'une vie qui a fait pleurer ton cœur. وقل يا الله عوضني خيرا في الدنيا والآخرة. Et dis, oh Allah, remplace-moi meilleure chose في الدنيا والآخرة. فالحزن يرحل بسجدة والفرح يأتي بدعوة. الحزن, la tristesse, disparaît par une prosternation. والفرح, la gaieté viendra, le bonheur viendra par quoi? Par un dua que tu lèves à Allah subhanahu wa ta'ala. لن ينسى الله, Allah il oublie jamais. لن ينسى الله خيرا قدمته. إن لا نضيع أجر المحسنين. لن ينسى الله, Allah il oublie jamais quelque chose de bien que tu as fait. وهما فرجته, et un souci que tu as enlevé, un être humain, pas spécialement un musulman. وعينا كادت أن تبكي فأسعدتها. Et un œil qui a failli verser des larmes, et toi tu es venu, tu l'as réconforté et tu lui as donné ce bonheur. عيش حياتك على مبدأ كن محسنا حتى وإن تلقى إحسانا ليس لأجلهم بل لأن الله يحب المحسنين. عيش حياتك على مبدأ, sur un principe. Vis ta vie sur un seul principe. كن محسنا, sois bienfaisant, pas pour les gens, parce que Allah يحب المحسنين. واعلم أن حاجتك للصدقة
أن حاجتك للصدقة أكبر من حاجة المتصدق عليه. C'est-à-dire le bien qu'on en tire de sadaqa. Moi, si je fais une sadaqa, le bien que j'en tire pour moi, et c'est le besoin que j'ai pour faire la sadaqa, il est plus grand que celui qui reçoit la sadaqa. لأن الصدقة برهان والصدقة دليل الصدقة دليل على ما في القلب. نسأل الله التقى والعفاف والغنى. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من وليت ولا يعز من عديت تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن الطاعات ما تبلغنا به جنتك من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وأبداننا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل بقاع الأرض. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا وأجدادنا وكل من له فضل علينا. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وقوموا إلى صلاتكم بارك الله.